Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along cycle kerong. Satlang ke-un aphan sika 500 kepiji alam MAC Johnny Timung pen kapangdak. Diphu thana keparlo Dikrenglangso pen akimi Okchunpran asong asongjapo aphan keme. Aron re pen ke-ongdung Chitranala akor pangni pen 1000 bighas forest alongle kacherai. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Chief Minister Special Scheme pen kelong acycle pini Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along sirkep angdeng kacharlibom abangphu abangphi atum aphanta ronpontanglo. Lumbajong Constituency MAC Johnny Timung pen pini Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along sirkep angdeng kacharlibom 50 sose abangpi angbong cycle ronpon. MAC Johnny Timung osomar atum aphan than parisi ningjelo. Non social media kai ahut ahokpet pensi mobile ot nangji. Rengbonghom pen 10 asatlang along kechengsi anghoi kelong abangphu abangphi atum aphan neli ahin pen sika 500 atangka piji. Education tour kedamji aphanta bus ihum nangrapji puta alangli ningje. Cycle keron amei along SMDC ameiphu Robinson Ingti lapen thanbang atum chetongdun. Special package pen laso jitu keronpon, class 9 ma cycle keronpon along pini dak cycle keron pen ning arong lo, lathe mene alanglitum aning arong pikpik ketheklong pen ta je ako ne jitu speech ta pulo alangphan je class 12 pen ke pass ahut mesen pass ahut abangke scooty si pipon pu lasi latum ta aning arong je non ke cycle class 9 pen cycle pen atum bag pen pen laso bag pen aphi atum ke dak pensi altu tu aning karong ke kevangji lang arni abangke kacharli mesen lo pute not only cycle, scooty na melang tum scooty ta belongpon pu alangtum laso abang aning kethek among dosi lasi latum abangke kacharli abangke ko-an ako non jitu kevang kedam kesung dam pini alangtum ready cycle abang longpon pen ako lahai pensi alanglitum abangke aning karong ilo je netum non si kacharli mesen lo pulo tangte alang kevangji lang arni abangke netum scooty joli career aphan netum mesen ko pu netum chethek among. Sir, bang ko-an osomar aphansi? Bang 50 an pini an piponlo, athe bang 52 total dak enrollment do pen ke bang 52 pen ke bang 200 abangke sitame aphrang ronponlo, lasi pini an bang 50 abangke pini ronponlo. Sir, excursion pen nangli kerap kachirdun pulo so pen bus along, bus along. Latum laso abangke ningkan pulo je study tour abangke latum kedamji do the latum ningkan 2 3 gap dolo. Lasi study tour kedam pen latum bena experience long, lasi alangtum si adim ta ke-choose lo je historical place Assam along ke lake Sibsagar, lasi Sibsagar ke di bang ta pulo je. To nangtum si damji pulo ke 9 up to 12 student, senior student damji pulo tangte neli ahin pen ta bus ihum ke nang provide dunpo pusi chechak dun. Chorolo pini nelitum bicycle class 9 student atum aphan keron amei along nangchetongdunpo. Aphrangsi neli school authority hoi pen ilitum kachinghon Honorable MAC Sir Johnny Timung aphan chorolo, alangli nelitum kechokpha ateng pen kevang apo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chorolo, class 9 student atum aphan lason avarsai ke contact ko. Lapen State Assam atum aphan chorolo, osomar atum aphan kacharli amo ansose kepachingthur aphan kejapon mate kerung contact ko. Lasi pini nelitum bicycle keron lake arloso osomar aphan anchot. 300 osomar atum aphan abangke mo office si ronponpo. Pini ke total 50 students atum aphan ronponpo. Lapen boys atum aphan abangke mo nanglelo te lasi ronponpo. Karbi Anglong along ok chumpran asong avelo pu ningje prai apor ahut pini Diphu thana keparlo Dikrenglangso along ok chumpran asong asongjapo raikom ketot alande along chingnang chek pusi nelitum along birta nangpale. Raikom asai ke atum pen kapachini ateng ke kachingnangchek atum amen lake Harlongbi Ingti Kathar lapen ajirpo inut abangphu amen lake Sarmon Hanse mate Chesong Ingjai pu henlo. Harlongbi pu abangphu ke UKPFL asong chapo pusi raikom pen pangthekpon. জিৰিচং তেৰাং টিচাৰ হয় হাওৰাঘাট হাইস্কুলৰ পৰা, কি তেখেতক এখন ডিমাণ্ড লেটাৰ যোগেদি 7 লাখ টকা ডিমাণ্ড দিছিলে। তাৰপিছত আমি কেছটো ৰেজিষ্টাৰ কৰিলোঁ আৰু ডিউৰিং ইনভেষ্টিগেশ্যন আৰু টেকনিকেল এনালাইচিছ কৰি পেলাই আমি যোৱাকালি দুজন মানুহ আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ। তেখেত হ'ল হাৰলংকি ইংতি এলিয়াছ এম কাথাৰ আৰু হ'ল চাৰমন হানছে। তেখেত এজন হ'ল, তেখেতে এটা অৰ্গেনাইজেশ্যন ফৰ্ম কৰি পেলাই পইচা ডিমাণ্ড কৰা ষ্টাৰ্টহে কৰিছিলে। সংগঠনটোৰ নাম দিছিলে UKPLF। ফুল ফৰ্মটো হ'ল United Karbi People's Front Liberation। So far এতিয়ালৈকে আমি যিখিনি গম পাইছোঁ, এই দুজনে মেম্বাৰ আছে আৰু পইচা ডিমাণ্ড দিছিলে আৰু ডিমাণ্ডটো যেতিয়া পইচাটো ল'ব আহে, আমি তেতিয়া আমি এটা অপাৰেশ্যন হেৰি কৰি অ চি সদৰে এই দুজনক আটক কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছোঁ। ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে। আমি চাওঁ ইহঁতে এতিয়ালৈকে আৰু বেলেগ কাৰোবাক ডিমাণ্ড দিছে নে দিয়া নাই এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই। চ' এজ অফ নাও যদি কিবা হয় আপোনালোকক আমি তেতিয়া অৱগত কৰিম। ডিফু ক'ৰ পৰা ধৰিছে? এইটো ডিফু অপাৰেশ্যন আমাৰ অ চি লিড কৰিছে থানাৰ অন্তৰত, সদৰৰ ওচৰৰ পৰাই আমি মাতি আনিছোঁ তাহাঁতক। আৰু এই সংগঠনটোৰ কিবা আৰু বেলেগ সদস্য আছে বা কিবা? এতিয়ালৈকে এজ অফ নাও তাহাঁতে এই দুজনে থকা বুলি কৈ আছে, বাট আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছোঁ। পুলিচ কাষ্টডি অনা হ'ব, চাওঁ আমি কিমান ইনফৰমেশ্যন ল'ব পাৰোঁ। মোবাইল ফোন পোৱা হৈছে তাহাঁতৰ পৰা, যিটো mobile phone use কৰি পেলাই যোগাযোগ কৰিছিলে ডিমাণ্ড দিবৰ কাৰণে, সেই মোবাইল ফোনটো আমি ৰিকভাৰ কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছিলোঁ। সেইটো একচুৱেলি তাহাঁতে জ্বলাই দিছে, বাট তাৰ ৰিমেইনছটো আমি পাইছোঁ। লগতে আৰু বেলেগ বেলেগ মোবাইল আছিলে, যিখন পেড দিছিলে, পেডখনটো আগতে পাইছিলোঁৱে, আৰু পেডত যিটো মানে লেখা লিখি কৰি চব তাহাঁতে স্বীকাৰ কৰিছে already. Bokajan Sub Division angkang arlo, jasemet Borjan MAC constituency keparlo, pinna arajak dingklui pen, Bormanthi, Kavaram Taro, Kuligaon, Nihang Terang, Mohori Teron, Gandhipur, Chai Teron, Sarumanthi, Phurbari arong along, Chitranala akor pangnipon. Lapen 1000 bigha sose forest alongle aron re pen chiraidetsi, bangso Chitranala akor pangni pen aron re pen forest alongle nampi namdur paruhupsi, bangso akor bi pen pinnang an lo theng han aphan setame kasiksak thetang pusi rong asor pen chethan rinti. Kopusonsi aron re pen 1000 bigha sose alongle kachirai longlong. Lapen ladak rong asar SGB, GB kachirapdun dokok ma pusi cheroktok arat atum pen chethan pon. Lasonsi ajak dingklui pen bangso Chitranala akor pangnipon. Setame thangnat aron alo choklim kave saide. Lapen forest alongle theklorle kopusonsi longle ke-en longlong. Lasi tongsekot pen taxation asaikam lapen forest asaikam atum prapjin pen langdunra tarlipdun nangji puta cheroktok arat atum pen ningjepon. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. কিবাটো কাৰ নামত চলাই আছে? এতিয়াতো মোৰে নামত। নিজৰ? নিজৰ। কি নাম আছিলে আপোনাৰ? ভৈৰৱ গগৈ। ভৈৰৱ গগৈ। কিমান দিন পৰা চলি আছে এইটো ফেক্টৰীটো? কিমান চান হৈছে? 3 বছৰ হৈ গ'ল। 3 বছৰ? ছেকেণ্ড হেণ্ড লোৱা আছে ন। আপোনাৰ তাত, এইটোতো 1 চাল লৈছে মই। আপোনাৰ হাতত কি কি কাগজ আছে কওকচোন? কাগজটো একো নাই। একো নাই? আচ্ছা, কাৰোবাক টেক্স দিয়ে নেকি আপোনাৰ? টেক্স নাই। বছৰত? নাই। কাউন্সিলত? কাউন্সিল গভৰ্ণমেণ্ট দিয়া নাই? খালি এইটো অ। মাটি টেক্সে এইটো দি থাকে আৰু। কাক দিয়ে? কাক দিয়ে? এইটো গাঁওবুঢ়া। গাঁওবুঢ়া। অ। বছৰত কিমান দিয়ে? গাঁওবুঢ়াৰ নামটো কি আছিলে? এইটো মইদা সিং গাঁওবুঢ়া। মইদা সিং। বৰমান্থি গাঁও। কাউৰামাৰ হাৰণে গাঁওবুঢ়া। এইটো মাটিটো, এইটো পটা থকা মাটি না ফৰেষ্ট লেণ্ড? এই ফৰেষ্ট লেণ্ডৰ মাটি লিখেই আৰু এইবিলাক। অ। খালি খেতি কৰি খাব দিছে আৰু খাজানাটো লয়। কিমান লয় ইয়াৰলিতে? পুৰাতে 1000 টকা লয়। এক পুৰাতে? তো কিমান বিঘা? 4 বিঘা পৰা 1 পুৰা হয়। অ। তো কিমান খেতি কৰিছে এইটো? কিমান এৰিয়া খেতি কৰিছে? খেতিটো 100-150 বিঘা এনেকা আছে। আচ্ছা, আপোনাৰ অনুমানিক বছৰত কিমান লোকে দিবলগীয়া হয় সিহঁতক? খাজানাটো? এতিয়া বিঘা 250 টকা কৰি হিচাপ কৰক। এতিয়া 100 বিঘাত কিমান হৈ যাব? 25,000। 25,000 এনেকা। আচ্ছা, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোনোবা আহে নে নাহে? নাই অহা। কোনো নাহে না? নাই। ঠিক আছে। চবৰে আছে, এইখিনি কেইবাটাও আছে, কাৰো একো কাগজ চাগজ নাই। কেইটা টেংকি আছে এনেই? এতিয়া আপুনি জনামতে? ইফালে এটা, দুটা, তিনিটা, চাৰিটা, পাঁচটা, ছয়টা, আঠটামান এইখিনিতে এৰিয়া আছে, 8-10টামান আছে। 10টা। এনেই নাম খালি জানে নেকি? ইঞ্চুৰেঞ্চ কৰা আছে, বেলেগ একো নাই। নহয়, এনেই নাম জানে নেকি? কোন কোন চলাই আছে নামটো? এনেই ক'ব পাৰে নেকি? পাৰিব। এফালে আছে তুলসী আছে, চাৰচিং, এফালে ৰাম সিঙে, তাৰা কুমাৰ, শম্ভু, আৰু লংটো। লঙো আছে। তাৰপিছত এতিয়া চাৰিটা মানুহে আছে? মানে দুইটা তিনিটাকে আছে এটা মানুহৰ এনেকা। অ। এইফালে আছে, কেন বুলি এটা আছে। আচ্ছা, মাৰ্কেটটো ক'লৈকে যায়? মাৰ্কেটটো ইয়াতে হ'লচেলাৰ পাৰ্টি আছে। হ'লচেলাৰ পাৰ্টি মানে হোজাই, গুৱাহাটী এনেকা পঠায়। হিচাপত যায়। কেজি? অ। লিটাৰত কিমান দিয়ে আপোনাৰ হ'লচেলটো? এইটো 840, 800, 850 এনেকা। হ'ব। Dokmoka Police Station keparlo pon Den Arong ahithi adunghet kedo Phongbi Terang arong amekar Jiten Engleng lapen ari sangho Chesong Rongpi pen amena Honda bike registration number AS09E9756 pen hem kedam pum apor ahut ihum line truck registration number AS01KC1829 amotor patong kangphir ajok inut apran dam nanglo. Lapen inut areng ahu keso nang abirta nelitum apherangke pen birta nangpali. Diphu anatthu kedam bom line truck amotor arni kangsam porphai throk ra chitim apor Den Arong LAMPS adung Krongpi atovarpi along kapatong kangphir ajok karlitang Jiten Engleng arta ningkan 45 adim along amat apran kedam. Lapen Chesong Rongpi ahiring tangrak pen areng ahu keso. Halapu kapatong kangphir amotor aphan Dokmoka Police Station atum nep ingnang ponsi police atum cheparedengpo. Lapen halapu adim along amat apran kedamji abangphu karlitang Jiten Engleng abang arpum postmortem report aphan Diphu Medical College and Hospital along ansi pale pon. Lapen ari sangho Chesong Rongpi ahiring tangrak pen areng ahu keso abangphu aphan se kelang adim along selang ponbomlo pusi birta ridunlo. Mahamaya constituency keparlo pon Paklongkam Cherop Tokbi arong amekar Bidya Sing Singnar lapen Phudang Teronpi asopo aklengsi karlitang Pritam Singnar kedamtang ningkan 2022 Phre achiklo niphai 29 arni kopai kelangno pen ajok bangso pirthe pen che-o ponsi pining an ningkan isi kechok arni pachetongdunsi karlitang Pritam Singnar aphan kachekimo asai kedengpo. Karlitang Pritam Singnar pirthe kedobom apor ahut alangli lo kacharlidun cheng Langchitung LP School along ingdeng isi pen ingdeng pho an charlidun. Aphi thu ingdeng throk pen ingdeng kep an ke Paklongkam High School alongsi charliponlo. Lapen ingdeng 11 pen ingdeng 12 an ke Dokmoka Higher Secondary School alongsi charlidunbom apor ahut kopai kelangno pen ajok alangli ingdeng 12 charlibom apor ahutsi lapuson akesung pen ajok bangso pirthe pen chevoi nangkok. Lasi alangli karjong chomrong me chomrongso kedodun mesenverji aphan pura ahem isi pen kachekimo pon arni donrap jirpo jirpi anparta college dunrappet ajirpo jirpi atum chetongdunsi chardom chardipo. Alangli men pen la one day football khela championship labangso alangli men pen November 1 tarik labangso arni Budhbar si puri jibon lasi alangli men pen arnisi kapathu piponji pusi nelitum chesik chedangpon lasi rong kadokave donrap lapen jirpi jirpo atum sitame labangso along nangchetongdunji aphansi nelitum choningri thulo. Labangso pathu along join fee abang nelitum en-ik-e lapen pine nong-e abangke kethom pen hini. Sorry. Thom pen 2000 la-ansi pathik pon chotlo. Lapente mo nelitum la angdung kiti la komatne goal kipi abang ke nelitum matha ponthupo. Pritom Singna, lapen labangso aso pirthe dotik ke apinu apunu punon, amumar punon, aphi aphu pen danglok, kecho kejun kechinghon ardi isivet, lapen alangli akai dotik, don rap pen jirpi jirpo pen kachibong ave, kachingchek ave, pap ave pun ave pin pensi labangso aso laso pirthe pen chi-onang. Lasi nelitum don rap aphi aphu apinu apunu jirpi jirpo do-an pen bangso pirthe pen alang damjui pusitame ha Arnam akengri arni akengri alangliphan karjong keme karchi keme pen kepadodun longji aphan nelitum don rap jirpo jirpi pen anta alangliphan hirjume hangsi padodun long pame, pathakdun long pameji aphan nelitum Arnam along hirjume hangpilo, anchot. Karli ningkan isi kechok arni ilitum jirpo chingrumpetsi alangli ahem aboha an nangpalidunlo. Alangli nelitum charli rappet ahut ta alangli mepik an, ning chingsampik, alangli ta aning cheparong thekpik, lapen nelitum lam ajat tame kachethan tame ning chingsampik. Alangliphan asap pota ning ke-oi ave. Nelitum along alang apor ta nangchipidunpik. Lapen pirthe nahok le jui do dam pusitame alangli aning arong klang mansi nangjuidundun. Itum kecharli ke lake Dokmoka Higher Secondary. Nelitum first year pen charli rappet second year an alangli second year along pen an abang ke alangli nangchekakdun dak ason lo te yo. Oso sichet ke dei. Ajak tangke hala akam kachetongte, apor chetongte pen hala chetongte atum ta dolang. Ante alangli. Alangli chomrong me dodun long kedodun thak mesenji aphansi nelitum ta hirjume hangpidunlo kadokave tame. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Lumarchi Teron arong lapen Masereng Timung arong rongni chingrumpet pen henup ahi kebipon abirta nangle. Jasemet pet pen bangso henup ahi kebipon lake Karbi Jutang Humri Asong atum pensi paterpipon. Bangso henup ahi kebipon along alohi aman apeng pen Karbi Jutang Humri Asong amaiphu Habe Teron, kongchunbang Moniram Teron, Lumarchi arong asarthe, Masereng arong asarthe, Habe Pinpo, Plengdun Plengsarpo atum chetongdun rinti. Lasonsi bangso henup ahi kebipon nangkok lake hako pen phusar phisar ahut angthun pavir nangne pu mathasi bipon. Lason thakthaksi non ove kimi atum katene rangrang ason nangmansi puthot kepaklang ponlo puta than pachinipo. Lasonsi Karbi Jutang Humri Asong amaiphu pen kaningjepon ateng pulote non kevangji aningkan sitame kejutsi angdeng mate kechok angdeng sitame bipon thuji. Lapen lason ahut ke kethe keding atum sitame nangcherapdun pen hirjume nanghangpidun nangji puta choningripon pado. Pini nelitum labangso henup ahi ke-en mate dojok hanjok kachuri pu lake nelitum ha ako pen riso ejang atum pensi bang nangpinchonglinlo, lasi halabangso aporom puthi pensi nelitum pini anta klemponbomlo. Labangso aporom puthi abangke nelitum ta choklim pupelang. Lapen nelitum thek-o pu nelitum ta chipupe. Voiphit sitame kethek abangphu mate kachini abangphu aphan nelitum humri pensi Labangso hen-up ahi kecho-en mate lojok hanjok kachuri aporom konatsi kelongji ma, komatsi itum aphan nangthan thekji ma pusi nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pen nelitum la rong ni arat a-members pen danglok anta nelitum committee arat labangso aporom puthi humri pensi nelitum non la rong ni arat nelitum labangso hen-up ahi kecho mate hen-up ahi ke-en pu la lojok hanjok kachuri bangdeng abang nelitum rong ni pen nelitum keklem. Lasi nelitum keklem ke porom puthi pensi keklem ke keklemlo. Kechoklim ke nelitum ta chipupe, chokche an ke rat atum ta puthot kechoklim atovar nangthandun bompo pusi kadokave arat aphanta nelitum ta chohanglo. Lasi nelitum ta, nelitum nelikhi nelidat pini finance le kedo-o pu ta kali, rong methang methang kachirung chirek pensi nelitum labangso akam kacho kecho. Pipilo kejokdun pini labangso hen-up along ke? Labangso hen-up along ke pini abang ke nelitum hang api ta jokjelo, la hen-up thap pen athaksi ke apheng pu thap chot lanalo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo.